Kuv xav tias kuv tus thiaj tsis zoo. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuj npaj tau ib zaj me neej neeg sab sij huam yuav muab coj los tham rau saum huab saum cua no thiab. Zaj neej neeg sab sij huam ntawm no kuj yog ib tug tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nws kuj tau sau ntawv los rau kuv kom kuv muab nws lub neej coj los tham rau saum huab saum cua no thiab. Nws kuj tau hais tias, txawm hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg ho tau paub txog ntawm nws lub neej lawm los yog qhov uas tsis zoo los kom txhob xyaum, yog qhov uas zoo lawm los mam li khaws xyaum mus xwb thiab. Kuv vam hais tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg yuav nrog kuv mloog tus tij laug no zaj me neej neeg ntawm no thaum pib kom txog thaum xaus thiab. Zaj me neej neeg ntawm no tus tij laug kuj tau sau hais tias, kuv nyob rau sab teb chaws Amelikas no, kuv kuj yuav tau kuv tus poj niam. Ces thaum uas kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawd lawm ces zoo li kuv pheej ntsia nws zoo pheej tsis zoo li. Ntsia zoo pheej tsis zoo, ces kuv yeej tsis xav hlub, zoo yeej tsis xav hais lus zoo rau li. Ces kuv txawm pheej mus tham hluas nkauj nyob rau sab nraud thiab. Ces kuv yeej tsis paub txog hais tias kuv tus poj niam tos nws ho tsis zoo tsis txawj tu cev los vim yog muaj me nyuam tuaj es nws nim txhawj rau hauv lub neej, es nws thiaj li tsis rho pob nyiaj coj los mus yuav ub yuav no rau nws tus kheej yom. Ces kuv txawm ntsia nws ces nws hnav daim daj ntxuag daim dub xwb, ho plaub hau ntxhov poog xwb. Ces kuv yeej tsis nyiam nws li, zoo yeej tsis xav hlub nws li. Ces kuv lam dai nyob rau ntawd rau kuv tej me nyuam xwb. Ntsia kuv tej me nyuam mas kuv yeej hlub kawg, tab sis kuv ntsia kiag rau kuv tus poj niam ces zoo kuv yeej tsis xav hais lus zoo, yeej tsis xav hlub nws li lawm. Ces wb kuj muaj yog plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais thiab. Ces kuv pheej niaj hnub niaj hnub mus tham hluas nkauj li lawm los, nyiaj txiag npaum cas los kuv muab coj mus rau hluas nkauj tag xwb no. Ces thaum ntawd kuv yeej tsis xav los tsim kho hauv lub vaj lub tsev. Nyob los peb yeej tseem es xauj tsev nyob xwb. Ib tsoom phooj ywg, cov phooj ywg uas ua neej nrog yus ua ke ntawd, lawv mas nim rau siab ntso rau lawv lub neej, rau siab ntso khwv nyiaj los rau lub neej mas lawv twb ua tau vaj tau tsev, yuav tau tsheb tsav lawm. Tab sis kuv yeej tsis muaj ib txoj kev cia siab rau hauv kuv lub neej li. Ces kuv tau nyiaj npaum li cas los kuv yeej coj mus tham hluas nkauj tag xwb. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, koj txiv, kuv twb hais rau niam thiab txiv lawv hais koj lawm. Lawv twb hais koj ntau zaus lawm uas kom koj tsis txhob mus tham tham hluas nkauj, kom tseg tej nyiaj coj los npaj rau wb lub neej. Tab sis niam thiab txiv lawv hais rau kuv hais tias lawv twb hais tsis tau koj lawm. Lawv twb hais tsis tau koj, hais koj twb tsis mloog. Ces nyob ntawm kuv xwb, yog hais tias kuv nyob taus los kuv nyob, yog kuv nyob tsis taus los kuv mus los niam thiab txiv lawv yeej tsis cheem li. Es kuv yog koj tus poj niam, kuv hais koj kom koj los ua neeg zoo, los hlub peb cov niam tub, los tsim kho lub neej, kom tseg tej nyiaj txiag los mus, kom txaus ua vaj ua tsev rau peb nyob es kom txhob tau xauj nyob li no es yus xauj luag tej tsev nyob no ces poob nyiaj ntau ntau xwb es yog yus txog nyiaj ces yus ua tau ib lub tsev lawm ces thiaj li tsis nyuaj, me nyuam loj zuj zus tuaj lawm. Kuv tus poj niam los hais li no rau kuv. Ces kuv hais rau kuv tus poj niam hais tias, koj tsis tas yuav los hais kuv os, ntsia koj xwb ces kuv twb dhuav dhau lawm. Ua ntej koj yuav los hais kuv kom kuv ua neeg zoo, kom txhob mus tham tham hluas nkauj, koj kuj mus muab iav tsom koj tso, tsom koj seb koj zoo tib tug zoo li niag poj ruam xwb, twb tsis txawj tu cev. Kuv mus pom, tawm rooj mus pom tej phooj ywg luag tej poj niam, mas luag nim txawj tu cev ua zoo zoo, luag tej phooj ywg thiaj xav coj nrog luag mus ua ke. Ho koj ces twb tsis txawj tu cev, nyob tib tug zoo li niag poj ruam li koj xwb. Es koj yuav yuav kuv, koj nyob tau los koj nyob, yog koj nyob tsis tau los koj mus koj, kuv yeej tsis cheem. Ces thaum ntawd kuv hais li ntawd rau kuv tus poj niam, ces kuv tus poj niam tu siab poob lub kua muag, los kuv yeej tsis quav ntsej li, kuv tsuas xav ntsoov rau kuv tej hluas nkauj xwb. Ces kuv mus txog rau sab nraud ces tej hluas nkauj lawv hais lus zoo rau kuv xwb, yeej tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg li. Ces kuv los txog hauv vaj tsev, ces yuav tau sib cav sib ceg, kuv tus poj niam yuav tau hais kuv yuav sib cav sib ceg ces zoo kuv yeej tsis xav los li, los ces zoo tsaus ntuj nti rau kuv xwb. Tab sis kuv twb tsis paub hais tias kuv yog kuv yuam kev lawm. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, koj txiv, yog kuv hais tsis tau koj es koj tsis xyaum ua neeg zoo, koj pheej mus li koj tas li lawm xwb ces muaj ib hnub twg koj los txog ces ntshe yuav tsis pom peb cov niam tub nyob hauv tsev no lawm. Los kuv yeej tsis xav li cas, kuv yeej tsis teb li cas li. Kuv tsuas hais tias, yog tsis nyob los yuav mus qhov twg los kav tsij sau nra mus xwb, yog mus lawm ces tus tshiab yuav los xwb os. Kuv hais li ntawd hais lus phem rau kuv tus poj niam xwb. Ces kuv pheej mus lees tham hluas nkauj tas zog lawm xwb los yeej tsis xav los hauv lub vaj lub tsev li. Ces cia kuv tus poj niam nyob ib leeg khwv nyiaj los rau tej me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv thiab them nqi vaj nqi tsev xwb. Ho kuv tej nyiaj hli uas kuv niaj hnub mus ua hauj lwm tau nyiaj ntawd ces kuv yeej coj mus tham hluas nkauj tag xwb, yeej coj mus pub hluas nkauj tag. Ces thaum ntawd kuv mus mus, kuv kuj rov qab los. Kuv los los txog thaum twg kuv tus poj niam los yeej tsis muaj ib zaug hais tias yuav tu cev los yuav tu nws tus kheej kom es zoo zoo nkauj li. Ces kuv haj yam dhuav lawm xwb, kuv haj yam dhuav ua rau kuv dhuav. Tab sis kuv twb tsis paub txog hais tias qhov uas kuv tus poj niam uas nws tsis yuav tej me khaub peeb los tha, tsis yuav tsis rho nyiaj mus yuav ris tsho tshiab tshiab los hnav, los yog kuv tus poj niam yog ib tug niam tsev siab zoo, tab lub cuab lub yig nyiaj txiag nws yuav khaws cia rau tej me nyuam thiab khaws cia rau yus lub neej. Ces kuv yeej tsis nkag siab txog tej ntawd li lawm. Kuv xav lawm hais tias poj niam phem tsis zoo nkauj li yus tej phooj ywg tej. Ces zoo yus yeej tsis xav hais lus zoo rau li lawm xwb. Ces kuv mus mus nyob rau ib hnub ntawd, kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj ntawd nyob tau kiag li ntawm ib lub hlis. Ces kuv poj niam lawv los ua ib siab lawm ces lawv yeej tsis hu xov tooj rau kuv li lawm. Yav tag dhau los uas thaum kuv mus mas lawv hu hu rau kuv mas kuv yeej tsis txais xov tooj. Kuv muab xov tooj tua thiab muab pauv npawb kom txhob hu tau xwb. Ces kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob tau kiag ib hlis. Nyob kiag tau ib hlis ntawd, ces kuv poj niam yeej tsis hu kuv li lawm. Ces kuv thiaj li rov qab los tsev. Thaum uas kuv los txog tsev, ua cas qhov rooj es kaw nti, qhov rooj kaw nti ho muaj neeg tuaj tu vaj tu tsev lawm xwb. Ces kuv thiaj li nug lawv hais tias, cov niam tub hauv no mus dab tsi lawm? Lawv hais rau kuv hais tias, lawv twb sau nra tawm mus nyob rau lwm qhov lawm. Lawv twb mus tau ob peb vas thiv no lawm, mus tau ntev tsawv no lawm thiab. Thaum ntawd kuv mam li mus nug kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv niam kuv txiv hais rau kuv hais tias, koj twb tsis txim txiaj hais es koj twb tsis mloog, es koj ua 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 rau nyab lawv tu siab tag, ua rau tej me nyuam tu siab tag es nyab thiaj ua ib siab khiav mus lawm, coj tej me nyuam khiav mus lawm. Ces thaum ntawd kuv xav lawm hais tias, khiav lawm los kav liam xwb. Ces kuv tsis mloog kuv niam thiab kuv txiv hais li thiab, kuv xav hais tias yog khiav lawm ces zoo. Ces kuv thiaj rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Kuv tus hluas nkauj ntawd nws kuj tsis yog ib tug hluas nkauj xwb lawm, nws kuj yog ib tug poj nrauj lawm thiab. Nws kuj muaj me tub me nyuam loj loj lawm thiab, ces thaum ntawd kuv rov qab mus nrog nws nyob. Mus txog ces kuv hais rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias, kuv tuaj no ces kuv tuaj nrog koj nyob lawm, vim rau qhov tias kuv tus poj niam twb coj kuv tej me nyuam cov nws khiav mus nyob rau qhov twg lawm. Ces kuv tuaj no ntshe kuv yuav tuaj nrog koj nyob lawm xwb, kuv yuav tsis rov qab. Ces kuv tus hluas nkauj nws kuj tsis hais li cas thiab. Nws hais tias nyob ntawm koj, yog seb koj nyob puas tau xwb, yog koj nyob tau los nyob. Kuv tus hluas nkauj hais li ntawd rau kuv, tab sis nws tej me nyuam ces ua qhov muag dub nciab rau kuv, yeej tsis hu kuv ua txiv li. Yeej tsis ntsia, noj mov los yeej tsis hu yus. Ces kuv mus nyob tau kiag ob peb hnub ntawd ua cas coj txawv, cas kuv tus hluas nkauj ntawd nws coj txawv thaum es uas kuv tseem tham thiab uas kuv tseem muaj poj niam me nyuam. Kuv tus hluas nkauj ntawd nws haj yam tsis ua ib yam dab tsi. Yeej tsis ua ib yam dab tsi, kuv mus khwv tau tsawg kis nyiaj nyob rau ntawm kuv lub cev. Ces kuv tus hluas nkauj yeej muab, kuv tus hluas nkauj ntawd nws yeej kom muab kom tag rau nws, coj mus yuav tej me khaub peb tej tsis tsho zoo los hnav tu nws tus kheej xwb. Qhov uas tu tus kheej ntawd kuv yeej nyiam kawg nkaus lawm tab sis ho tshuav qhov hais tias tsis txawj txuag nyiaj li kuv lawm thiab. Ces thaum ntawd kuv thiaj li rov qab nco txog kuv tus me niam loj thiab kuv pab me nyuam. Kuv thiaj xav lawm hais tias ua cas yus twb muaj poj niam me nyuam, es cas yus tsis tseg tej nyiaj ntawd coj los rau hauv yus lub neej, es cas yus tsis hlub yus tej me nyuam thiab yus poj niam ntshe lub neej twb zoo lawm hauv ntau. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj uas yog kuv tus niam yau uas kuv mus thawj ntawd no, tej me nyuam ces lawv dub nciab, lawv muab kuv laij tawm los mus. Ho kuv tus hluas nkauj ntawd ces xav mus qhov twg ces mus li lawm, yeej tsis hais kuv paub li. Ces nws txib kuv ua cuag ib yam li tus qhev lawm xwb. Txib ntxhua nws tej khaub ncaws, txib ua zaub ua mov rau nws noj. Ces kuv thiaj li xav lawm hais tias, cas yus niam tias yus pab niam tub tsis zoo, es cas yus ho tsis tau ua ib zaug, es yus nyob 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 es lawv ua tau siav ces lawv hu yus los noj xwb. Es cas yus los yuav tau, yus los nyob los thawj luag es cas luag ho ua tau li no rau yus. Ces kuv thiaj mam li pom kuv tus niam tsev txoj kev zoo. Ces kuv thiaj li rov qab los txog tsev, rov qab los txog rau ntawm kuv niam kuv txiv. Ces rov qab los mus pom tej phooj ywg uas lawv ua lub neej ua thooj txhij nrog yus ntawd, cas luag niam sib sib hlub mus dab tsi los luag mus ua ke, ho luag lub neej ho zoo lawm, zoo lawm ntau lawm. Ho yus ces lub neej thaum xub zoo rov qab muab ua ces txog thaum kawg yus kuj tau yog ib tug neeg uas khaws khib nyiab rau ub rau no lawm xwb thiab. Es hnub no kuv thiaj mam li rov qab los nrhiav kuv pab niam tub. Kuv thiaj hais tias kuv tus poj niam nws thiaj yog ib tug neeg zoo, thiaj yog ib tug neeg los tab lub cuab lub yig rau kuv. Kuv mam li pom nws txoj kev zoo, mam pom nws txoj kev zoo, txoj kev hlub kuv, tab sis lig dhau lawm. Ces kuv mam li mus nrhiav, kuv mam mus nrhiav nyob rau ub rau no, kuv nrhiav tsis tau li. Ces muaj ib hnub uas kuv thiaj li mus pom, ib hnub kuv thiaj li mus pom ces kuv tus poj niam ntawd nws twb mus yuav dua ib tug txiv, sib tuav rawv tes tuaj ncig tab laj. Ces thaum ntawd kuv pom kuv tus poj niam ntawd, kuv niam mus khawm nkaus. Kuv hais tias, me koj niam, nej cov niam tub tuaj mus nyob rau qhov twg lawm es cas kuv tuaj mus nrhiav tsis tau nej li? Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias, kuv twb tsis yog koj tus poj niam. Kuv twb tsis yog koj tus poj niam puag hnub uas kuv tau tawm hauv koj lub neej, uas kuv hais koj, koj twb tsis mloog. Koj tawm hauv kuv lub neej mus muaj dua ib lub neej tshiab. Ces peb cov niam tub twb tag txoj kev cia siab, peb twb tsis muaj koj puag hnub ntawd lawm lawm. Es hnub no koj tsis txhob los khuam kuv lub neej lawm. Kuv twb mus nrhiav tau ib tug uas hlub hlub kuv, hlub tshaj koj lawm. Es koj kav tsij mus yuav, mus yuav tus uas koj ntshaw ntshaw thiab koj pom nws zoo zoo, es kav tsij mus ua koj lub neej. Ho nyob li ntawm peb cov niam tub koj tsis txhob txhawj txog lawm. Kuv twb mus nrhiav tau ib lub zoo neej rau kuv cov me nyuam lawm. Lawv twb tsis muaj txoj kev nco koj lawm. Thaum ntawd kuv tus poj niam hais li ntawd nrog kuv tham li ntawd tag nrho xwb ces nws tus txiv twb los coj kiag nws lawm. Nyob rau peb sab teb chaws Amelikas tim no nws kuj yog hais tias yog tsis nrauj los yog yus mus yuav lwm tus los yeej tau, ib yam poj niam muaj txoj cai dua. Ces kuv thiaj li tau rov qab los ua ib tug yawg nrauj uas nyob tsis muaj vaj muaj tsev, nyob rau tej me qab choj lawm xwb. Ces kuv lub neej thiaj li poob qab thiaj li khuv xim. Thaum ntawd kuv mus ntsib kuv tus poj niam ntawd cas nws txawv tus thaum ub uas nrog kuv nyob lawm. Nws zoo zoo nkauj tuaj lawm thiab nws txawj tu nws tus kheej zoo nkauj tuaj. Kuv mam li khuv xim, tab sis lig dhau, pab tsis tau kuv lawm. Es kuv thiaj muab hais piav kuv lub neej coj los mus rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog ua kev kawm thiab ua kev paub rau hauv yus lub neej. Es lus muaj li no xwb, nyob zoo.